Pendant les guerres de l'Empire, tandis que les maris et les frères étaient en Allemagne, les mères inquiètes avaient mis au monde une génération ardente, pâle, nerveuse. Un seul homme était en vie, alors en Europe. Le reste des êtres tâchait de se remplir les poumons de l'air qu'il avait respiré. Chaque année, la France faisait présent à cet homme de 300 000 jeunes gens. Il monta à la tribune au harangue, un homme qui tenait à la main un contrat entre le roi et le peuple. Il commença à dire que la gloire était une belle chose, et l'ambition, et la guerre aussi, mais qu'il y en avait une plus belle, qui s'appelait la liberté. Les uns disaient, ce qui a causé la chute de l'empereur, c'est que le peuple n'en voulait plus. Les autres, le peuple voulait le roi. Non, la liberté. Non, la religion. Non, la raison. Non, la constitution anglaise. Non, l'absolutisme. Un dernier ajouta, non, rien de tout cela. Mais le repos. Devant Napoléon, la majesté royale l'avait fait, ce geste qui perd tout. Et non seulement la majesté et la religion, mais la noblesse, mais toute puissance divine et humaine. Napoléon mort, les puissances divines et humaines étaient bien rétablies de fait, mais la croyance en elles n'existait plus. Les hommes, en se séparant des femmes, avaient murmuré un mot qui blesse à mort, le mépris. L'amour était traité comme la gloire et la religion. C'était une illusion ancienne. Comme ce soldat à qui l'on demanda jadis « À quoi crois-tu » et qui le premier répondit « À moi ». Ainsi la jeunesse de France répondit la première « À rien ». Ô peuple des siècles futurs, pensez à nous qui n'y serons plus. J'ai à raconter à quelle occasion je fus pris d'abord de la maladie du siècle. J'étais à table, à un grand souper, après une mascarade. Des mets exquis, des flacons, des lustres, des fleurs. Au-dessus de moi, un orchestre bruyant. Et en face de moi, ma maîtresse. J'aperçus alors sous la table le pied de ma maîtresse qui était posé sur celui d'un jeune homme assis à côté d'elle. Je les observai tous deux tant que dura le repas, et je ne vis ni sur leur visage, ni dans leurs gestes, rien qui pût les trahir. Ce que je ne pouvais concevoir, ce n'était pas qu'elle eût cessé de m'aimer, mais c'était qu'elle m'eût trompé. Je n'avais vécu que par cette femme. Douter d'elle, c'était douter de tout. La maudire, tout renier, la perdre, tout détruire. Quand l'un de mes amis déjeunait, vit que mon désespoir était sans remède, que je ne voulais écouter personne ni sortir de ma chambre, il prit la chose au sérieux. Il me parla de ma maîtresse et continua sur un ton de persiflage, disant des femmes tout le mal qu'il pensait. « Octave, me dit-il, d'après ce qui se passe en vous, je vois que vous croyez à l'amour comme les poètes et les écrivains le représentent. Vous conviendrez volontiers, n'est-ce pas, que votre maîtresse a eu d'autres amants et qu'elle en aura d'autres. Mais y a-t-il donc une si grande différence pour vous entre un amour d'un an et un amour d'une heure? Insensé qui, par cette fenêtre grande comme la main, pouvez voir l'infini. Oh, mon ami, lorsque vous serrez dans vos bras une belle et robuste femme, si l'infini vous descend dans le cœur, ne craignez pas de vous livrer. Si votre maîtresse est sincère et fidèle, aimez-la pour cela. Mais si elle ne l'est pas et qu'elle est jeune et belle, aimez-la pour cela. Si vous êtes d'une trempe ferme et vraiment homme, voilà donc ce que je vous conseille. Lancez-vous sans crainte dans le torrent du monde. Mais, si vous êtes une âme exaltée, je vous réponds alors tout net. L'amour n'existe pas. Aimer, c'est se donner corps et âme. Ou pour mieux dire, c'est faire un seul être de deux. C'est se promener au soleil, en plein vent, au milieu des blés et des prairies, avec un corps à quatre bras, à deux têtes et à deux cœurs. Aimer, c'est la religion, c'est la foi du bonheur terrestre. Or, dites-moi, est-ce là l'amour de nos femmes?
Non. Non. Aimer pour nos femmes, c'est jouer à mentir. Ainsi parlait Desgenais. Desgenais était radieux. Il venait m'apprendre que ma maîtresse avait eu non seulement 2 amants à la fois, mais 3. Est-ce que l'histoire vous déplaît ? Me dit Desgenais. Voilà le meilleur qui en est la fin. Pendant que les 2 amants se querellaient de leur mieux chez la dame et parlaient de se couper la gorge à côté d'un bon feu, il paraît qu'on a vu dans la rue une ombre qui se promenait fort tranquillement, laquelle vous ressemblait si fort qu'on en a conclu que c'était vous. Mon ami, me dit Desgenais, ne prenez pas la chose au sérieux. Venez ce soir souper avec nous et demain déjeuner à la campagne. Écoutez, m'écriai-je en me levant dans un transport, j'ai aimé comme un fou, comme un sot. J'ai mérité tout le ridicule que vous voudrez, mais par le ciel, il faut que je vous montre quelque chose qui vous prouvera que je ne suis pas encore si sot que vous croyez. L'apprentissage de la débauche ressemble à un vertige. On y ressent d'abord je ne sais quelle angoisse mêlée de volupté. Là où le libertinage honteux et secret avilit l'homme le plus noble, dans le désordre franc et massif, il y a quelque grandeur, même chez le plus dépravé. Lancé dans cette vie par les circonstances que j'ai dites, j'allais dire maintenant ce que j'y ai vu. Quand nous revînmes à Paris, après la saison, nous passâmes l'hiver en mascarade, en parties de plaisir, en souper. Nous nous jetions sur une table, buvions à en perdre la tête. De là, nous louions des chevaux de poste, allions déjeuner à 10 ou 12 lieues dans la campagne, en revenant au bain, de là à table, de là au jeu, de là au lit. J'étais assis un soir au coin du feu, avec Desgenais. Que ferons-nous, mon ami, lui dis-je, lorsque le printemps sera venu? Je me sens l'envie de voyager. Je ferai, me dit-il, ce que j'ai fait l'an passé. J'irai à la campagne, quand ce sera le temps d'y aller. Quoi? Répondis-je. Faites-vous tous les ans la même chose? Que voulez-vous que je fasse? C'est juste. Vous avez bien dit! Ha! Desgenais, que tout cela me fatigue. Desgenais, vous m'avez donné des conseils en temps et lieu. Je vous prie de m'écouter comme je vous ai écouté alors. Prenez le premier homme venu et dites-lui: voilà des gens qui passent leur vie à boire, à monter à cheval, à rire, à jouer, à user de tous les plaisirs. Aucune entrave ne les retient, ils ont pour loi ce qui leur plaît. Des femmes, tant qu'ils en veulent, ils sont riches. D'autres soucis, pas un. Tous les jours sont faits pour eux. Pendant que tu t'endormiras près de ta maîtresse, tes chevaux piafferont dans l'écurie. Pendant que tu feras caracoler ton cheval sur le sable des promenades, ton vin mûrira dans tes caves. Pendant que tu passeras ta nuit à boire, tes banquiers augmenteront ta richesse. Tu es le plus heureux des hommes. Mais prends garde que tu boiras un soir outre mesure et que tu ne retrouveras plus ton corps prêt à jouir. Tu perdras au jeu quelques soirs. La fortune a ses mauvais jours. En face de toi, sur ton lit splendide, sera la pâle créature qui est l'amante de tes écus. Ne lui nomme pas celui qui t'a gagné. Il se pourrait qu'elle le rencontrera demain et qu'elle fit les yeux doux à ta ruine. Voilà ce que c'est que la faiblesse humaine. Et tu te forces à avoir celle-là. As-tu un cœur? Prends garde à l'amour. C'est pis qu'un mal pour un débauché. C'est un ridicule. As-tu des passions? Prends garde à ton visage. As-tu une tête chaude? Si tu veux vivre, apprends à tuer. Le vin est parfois querelleur. As-tu une conscience? Prends garde à ton sommeil. As-tu une âme? Prends garde au désespoir. Ô malheureux! Prends garde aux hommes.
garde à Dieu. Tu es seul en face de lui. Meurs! Tu es l'ennemi de tous ceux qui aiment. Affaisse-toi sur ta solitude. N'attends pas la vieillesse. Ne laisse pas d'enfant sur la terre. Ne féconde pas un sang corrompu. Ah! Ce n'est pas là ce que vous m'avez dit. Ne le saviez-vous donc pas? Et si vous le saviez, que ne le disiez-vous? Déjeuner avait lui-même les mains jointes. Il était pâle comme un linceul, et une longue larme coulait de sa joue. Je pensais tout à coup qu'il y avait juste 1 an qu'à pareil jour, à pareille heure, j'avais découvert que ma maîtresse me trompait.